Mae'n noswetha croeso cynnes i'r oedfa heno yn enw yr arglwydd Iesu Grist oedd Emyr yn atgoffa ni y bore yma bod am rai o enwau a theitlau yr arglwydd Iesu Grist. Rai nhw'n rai mawr, cymhwrwr rhyfeddol a tad rhogoldeb, a mae'n bod yn hyfryd yn atgoffa ni ar y diwedd nid unig o enwau mawr ar Iesu Grist, ond mae'n cofio yn henwau ni. A mae'n hyfryd ni hyn ond werth ni ddod i addoli yr arglwydd Iesu Grist, bod e'n gwahodd ni. Ma'n ni'n gwybod mae fe yw'r agosaw bawb at enaid gwan, a dyna beth sy'n angen o'n ei hyn wrth ni ddod at yr arglwydd Iesu Grist, a bod croeso i ni yn ei enw fe. Chi'n gweld mae Emyr yn arwen ni, ac yna yn ystod yr wythnos cwrdd-gweddi nos Fawrth fan hyn, am gwarter i 8, cyfle i drafod Emyn nos Iau, ond nid nos Iau hyn, fi'n flin. Mae hwnna felly'n ail ddechrau yn y flwyddyn newydd. Felly cwrdd-gweddi nos Fawrth, clybiau nos Wener, jyst goffa chi bod parti nadolig y clybiau, dyma'r clwb ola am eleni, a ni'n mynd i gasglu pawb ar iau ar ei hun am 6 o'r gloch nos Wener. Felly cofiwch am hynny, blant, ac yna di Sadwn, felly bod rhaid i chi'n gwybod bod gwasanaeth Carolau Cymraeg Eglwys yr Heath am 5 o'r gloch di Sadwn nesaf, a y siaradwr gwadd yw Emyr. Felly ni'n cofio am Emyr wrth y baratoi am hynny, ond hefyd mae'n y gyfle i ni fod yn bresennol, a ni di addo byddwn ni'n mynd y grŵp canu draw i Gapel yr Heath ar gyfer yr oedfa. Mae'n gyfle hefyd i ni ymarfer felly ar ôl yr oedfa heno. Felly os chi'n gallu bod yn bresennol 5 o'r gloch nos Sadwrn nesaf, a chi'n dymuno bod yn rhan o'r grŵp canu, mae'n ymarfer ar ôl yr oedfa heno. Ac yna, Sul nesaf, os dyw e'n mynd, fydd Emyr yn arwen yn y bore, fydd ysgol Sul i'r plant y gredolion yn dilyn yr oedfa, ac yna parti nadolig arall. So treat yn arbennig i'r plant, cael nifer o bartion. Fyddwn ni'n cerdded o fan hyn lan i neuadd Capel Bethel, sydd bellach lan. Buon ni'n ddiweddar pan yr Americanwyr yma. Os chi'n gallu helpu unrhyw beth gyda'r bwyd, os newch chi weld Larry George ar ddiwedd yr oedfa. Ac yna, ar ôl hynny, am 5 o'r gloch, mae yna wasanaeth Carolau dan ole Cannwyll fan hyn, eto dan ofal Emyr. Dyna'r clwyddiadau. Ni'n cyfle eto i chi wahodd bobl ac i roi rhifin o holi. Mae rhai dal ar ôl gyda ni i gyfeillio neu cydweithwyr neu tybeth. Mae rhai ar y blaen fan hyn os hoffech chi wneud hynny. Gadewch i ni ddechrau'n iawn a troi at Dduw mewn gweddi. Arglwydd Dduw, ni yn diolch i ti bod Iesu Grist wedi dod i'r byd. Ni'n diolch i ti bod, bod e'n dad tragwyddol, yn gynghorwr y rhyfeddol, yn arglwydd yr arglwyddi a brenin y brenhinoedd. Bod e hefyd wedi dod mewn ffordd ac i le mwyaf cyffredin, mwyaf di-nod at bobl fel ni. O Dduw, ni'n diolch i ti yn ystod i fywyd bod e'n un oedd yn mynd at y rhai oedd yn cael ei anwybyddu gan gymdeithas. Y rhai oedd i anghofio, pobl eraill i anghofio amdanyn nhw. Rhai oedd yn wan ac yn anghennus. Arglwydd ni'n dod heno ata ti, yn cyffesu yn gwendid ni, yn cyffesu yn hangen ni, ac yn wir yn cyffesu yn hangen ni am waredwr i ddelio gyda ni go iawn. A ni'n diolch i ti, mae'r unig un sy'n gallu gwneud hynny yw'r arglwydd Iesu Grist. O Dduw, ni'n gweddio felly fe roi a darparu foddion gras ar gyfer ni heno, wrth ni addoli gyda'n gilydd, a bod ni'n ymwybodol
o ysbryd di yn gweithio yn plith ni, yn cymhwyso'r gwirionedd yma, yn cymhwyso'r Iesu Grist i'n bywydau ni ac yn tynnu'n agos ato ni. Ie, fel bod ni'n i weld a'i brofi fe gyda'n gilydd, ac yn fwy na hynny, bod e'n cael ei ogon iddi, bod ni'n gweld fel brynin y brenhinoedd, fel y gymau. O Dduw, bydd gyda Emyr felly, bydd gyda ni. Madden ni bod bai yn derbyn di, a nid i'n neud yn well na'r hyn i ni'n gofyn, a bydde hynny mwyn enw Crist. Amen. Yna ni barhau i addoli trwy ganu carol, rhif 32. Loywaf o'r sêr, sydd yn britho'r ffurfafau, gwasgar ein twyllwch a gwawriad y dydd, seren y dwyrain rhag fleinydd yr heilwen dwgni i'r fan lle mae'r baban ynghyd. Yna ni sefyll i ganu. Gwell gan yr Iesu yw gweddi y gwael na wych yn dydy. Nawn ni weddiod yn gilydd. Arglwydd i ni'n dod ger dy brond i heno i en bobl ddigon gwael. Arglwydd heb unrhyw beth i'w gynnig i ti mewn gwirionedd. Stym gennym ni air a thys am stym gennym ni perlau a gemau a thrysor i'w roi. Ac arglwydd stym gennym ni galonau da i'w rhoi chwaith. Ond ar ni'n dod nawr i gan dy geisio di, yn dod fel ydyn ni, yn cyflwyno'n hunain i ti, heb unrhyw heiddiant yno ni'n hunain. Ond ni'n dod trwy ffydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac yn diolch dy fod ti yn ein gwahodd ni i ddod ata ti,
yn ei heiddiant e. Ac felly o ddewn ni'n gofyn arna ti dderbyn ein addoliad a i glywed ein gweddi ni ac arglwydd i ei ddod yn agos ato ni yn awr. Am bod ni'n gofyn yn enw Crist. Amen. Amen. Ni wedi canu yn barod am seren. A ni gyd yn gwybod yn dyn ni fod seren yn rhan ganolog o stori'r Nadolig. Mae dyn ni seren ar dop y goeden fan hyn, falle bod yr un peth gyda chi yn y tŷ. Ni'n cofio yn dyn ni bod yna seren neu rhywbeth o leia wedi ymddangos yn yr awyr mwyn dangos arwydd o'r ffaith bod Iesu wedi ei eni. A bod yna ddoethion, ni ddim yn gwybod os mae trin pwy a wyr, ond yr gwir doeth yma wedi dilyn yr seren i chwilio am un oedd wedi ei eni yn frenin yr Iddewon. A felly mae ser, ni'n cymryd yn geniataol yn rhan o'r Nadolig. Maen nhw ym mhobman yn ni, os chi'n troi'r cefn, maen nhw llwythi ohonyn nhw di pinno lan yn y cefn. Ond heno fi eisiau ni feddwl am seren arall. Mae yna seren arall yn gysylltiedig gyda'r Nadolig. Mae Iesu ei hun yn cael ei alw yn seren. A mae Iesu yn galw ei hun yn seren. A dyna lle i fi eisiau ni troi'n sylw ni heno. Be fi eisiau gwneud, bach yn wahanol i'r arfer, mae yna ddau ddarlleniad gyda ni. A fi eisiau ni trial edrych arnyn nhw ochr yn ochr. Y darlleniad cyntaf yw Numeri pennod 24. Os chi ddim yn gyfarwydd efo yr adran yma o hanes, beth sy'n digwydd yn hyn yw mae pobl Dduw, yr Israeliad, maen nhw wedi dod allan o'r Aifft, ond yna wedi bod yn crwydro'r anialwch am rhyw 40 o flynyddoedd. A maen nhw'n paratoi nawr, maen nhw bron yn barod i fynd i fewn i wlad yr Addewid. A ni'n gweld gelyn, y brenin drwg yma, brenin Moab, Balak oedd ei enw, mae eisiau trial rwystro pobl Dduw. A felly mae Balak, y brenin, yn heiro, hynny yn talu proffwyd o'r enw Balaam. Bach yn dryslyd achos yr enw mor debyg. Mae Balak, y brenin, yn talu Balaam, y proffwyd, i gyhoeddi melltith. Right? Mae eisiau i Balaam i ddweud pethau cas, i ddymuno pethau cas yn erbyn yr Israeliaid. Ac oedd Balaam, a mae'n gymeriad rhyfedd, ond sdim amser i fynd lawr y trywydd na heno, mae Balaam yn dweud o'r dechrau, fi dim ond gallu dweud be mae Duw yn dweud. Fi dim ond gallu cyhoeddi neges Duw. A felly tro ar ôl tro, mae'n sefyll lan a mae'n cyhoeddi nid melltith ond bendith. Mae Balak eisiau dda fe cyhoeddi melltith, mae Balaam yn gorfod cyhoeddi bendith. Hynny yw cariad Duw am ei bobl. Mae Balak yn mynd yn grac ac yn dweud, na, nawn ni drial eto. Mae'r un peth yn digwydd eto. Balak yn mynd yn fwy crac, na, melltith ti fod i gyhoeddi, ond mae'r un peth yn digwydd eto ac eto. A fan hyn nawr ni'n cyrraedd diwedd yr adran fach yma. Yna i ddarllen Numeri 24 ag adnod 10. Yna digiodd Balak wrth Balaam. Curodd ei ddwylo a dwedodd wrtho, gelwais amdanat i felltithio fy ngelynion. Ond rwy ti wedi ei bendithio'r teir gwaith hyn. Felly ffo nawr i'th led y hun. A ddewais dy anrydeddu, ond fe gadwodd yr arglwydd yr anrhydedd oddi wrthyt. Dwedodd Balaam wrth Balak, ond i ddywedais wrth y negeswyr a anfonais dataf, peroddau Balak i mi lond ei di o arian ac air, ni allwn fynd yn groes i air yr arglwydd, a gwneud na da na drwg o ymhewyllus fy hun. Rhaid i mi lefaru'r hyn a ddywed yr arglwydd. Yn awr fe af at fy mhobl fy hun,
tyrd, ac fe ddywedaf wrthyd beth awn na'r bobl hyn i'th bobl di yn y dyfodol. Yna llefarodd ei oracl, yn i'w ei neges, a dweud, gair Balam fab Beor, gair y gŵr yr agorir ei lygaid ac sy'n clywed geiriau Duw, yn gwybod meddwl y goruchaf, yn cael gweledigaeth gan yr holl alluog ac yn syrthio i lawr a'i lygaid wedi ei hagor. Fe'i gwelaf ef, ond nid yn awr. Edrychaf arno, ond nid yw yn agos. Daw seren allan o Jacob, a chyfyd teirnwialen o Israel. Fe ddrylliad dalcen Moab, a difa holl feibion Seth. Bydd Edom yn cael ei meddiannu, bydd Seir yn feddiant i'w gelynion, ond bydd Israel yn gweithredu yn rymus. Daw llywodraethwr allan o Jacob a dinistrio'r rhai a adawyd yn y dinasoedd. Dyna'r ddarlleniad cyntaf, os oes Beibl dych chi, cadwch eich bus chi yn y ran yna. Mae'r ail ddarlleniad yn dod reit ar ddiwedd y Beibl, fwy neu lai y geiriau olaf yn ein Beibl ni. Geiriau Iesu Grist ei hun. Yn siarad gyda'i bobl ac yna yr eglwys yn ateb. Datguddiad 22, 16 ac 17. Rwy fi, Iesu, wedi anfon fy angel i dystiolaethu am y pethau hyn i chwi ar gyfer yr eglwysi. Mae fi yw gwreiddyn a hiliogaeth Dafydd, seren ddisglair y bore. Y mae'r ysbryd a'r briodferch yn yw'r eglwys yn dweud tyrd. A'r sawl sy'n clywed, dweded yntau, tyrd. A'r sawl sy'n sychedig, deied ymlaen. A'r sawl sydd yn ei ddymuno derbyniad ddŵr y bywyd yn rhodd. Amen. Diolch i Dduw am ei air. Nos
gan i weddiod yn gilydd. O arglwydd ein Duw i ni, yn diolch i ti o'r newydd heno am yr efengil. Ni'n diolch am yr newyddion da yma. Nes di ei drefnu o'r cychwyn, ffordd i'n hachub ni trwy ddyfodiad yr arglwydd Iesu Grist. Dad, ni'n diolch i ti am y ffordd ni'n gweld y Beibl i gyd, dy air di gyd yn clymu at ei gilydd, a'r cwbl yn pwyntio ni at y gwaredwr. A Dad, ni'n diolch i ti am y Nadolig a diolch am y cyfle sydd gyda ni i ddathlu ac i gael ein atgoffa arglwydd o Iesu, o'i berson hyfryd, rhyfeddol, unigryw ac o'r gwaith mawr oedd e'n dod i'w gyflawni. Diolch. Diolch fod wedi dod. Wedi cymryd cnawd a dyndod ato fe ei hun gyda'r bwriad o roi ei fywyd i lawr. Diolch, mae fe yw y brenin mawr sydd yn caru ei bobl. Pa frenin arall sydd fel hyn? Yn barod i ddioddef ac i farw dros ei bobl. Diolch am yr arglwydd Iesu Grist. A Dad, ni'n gwybod, ni'n gweld lot o ser ac yn meddwl lot am ser dros y Nadolig. Ac addas iawn fod yna ser neu seren wedi ymddangos yn y nefoedd i gyhoeddi genedigaeth. Yr un yma sy'n cael ei ddisgrifio i ni fel seren. Seren y bore. Arglwydd, ni'n gofyn heno arno ti'n helpu ni ddeall dy air, helpu ni gredu ac i gymhwyso dy air di. Arglwydd, gad i ni weld y gwahaniaeth mae'n gwneud i wybod fod Iesu Grist yn seren yn ein bywydau ni. Dad, ni'n gweddio unwaith eto'r Nadolig yma wneud i achub llawer. Dad, ni'n gwybod bod ni fel eglwys wedi cael cyfleon a byddwn ni'n cael mwy o gyfleon eto i rannu'r newyddion da. Ni'n gwybod bod yna gymaint o eglwysi yma yng Caerdydd ac yn ein gwlad ni a'n byd ni sydd yn ceisio gwneud yr un peth. Dad, ni'n meddwl am eglwys yr Hyth a arglwydd, ni'n meddwl am ein brodyr a'n chwiorydd ni ar hyd a lled y byd. Yn gweddio nawr, bydd yna bydd yna awdurdod a arglwydd, bydd yna sêl ar dy air di wrth iddo fe gael ei gyhoeddi. Dad, helpa ni, bob un ohono ni yn ein perthnasau gwahanol, yn ein sgyrsiau gyda phobl o ddydd i ddydd. Helpa ni bwyntio pobl at yr arglwydd Iesu Grist. Dad, ni'n cyflwyno yr eglwys i ti nawr. Dad, ni'n gofyn am nerth i bob un ohono ni. Beth bynnag yw'r sefyllfaoedd ni'n gwynebu ar hyn o bryd, beth bynnag yw ein hangen ni. Diolch fod yr arglwydd Iesu Grist yn abl i'n cynnal ni ym mhob sefyllfa. Helpa ni felly arglwydd i'w ddilyn Dad, clyw ein gweddi, bydd gyda ni. Amen bod ni'n gofyn yn enw Crist. Amen. Amen. Ein carol nesaf ni yw rhif 16. Daeth gwaredwr gwyw i ddynion o newydd da. Yr ail bennill yn dweud hyn, daeth o uchder gwlad goleuni, o gariad nawr. I ddymderoedd o drieni, o gariad nawr. Rodiodd troi am ialwch trallod, ac o'i fodd fe yfau'r wermod sydd i'w chael yng nghwpan pechod. O gariad mawr.
cael ei sefyll i ganu. wedi sôn yn barod am bwysigrwydd sêr adeg yn Nadolig, ond mae'n wir, trwy'r amser yn dydy, mae'r sêr wedi gafael yn nychymig pobl, gafael y ddynoliaeth, wel, dros y canrifoedd yn do. Falle bod ni wedi colli golwg ar hyn ychydig bach, ni'n byw mewn dinas. Chi erioed i bod yng nghefn gwlad, chymod, rhywle anghysbell, tywyll ar noson glir. Hynny yw, sdim byd fel e. Os e? A ni'n gwybod hynny, mae'n rhyw ryfeddod, chi'n gallu edrych lan ag sdim geiriau i ddisgrifio'r peth. Mae'r ddynoliaeth wrth ei bodd gyda'r sêr yn y gorffennol wrth gwrs, oedd y sêr yn bwysig i ffeindio ffordd. Oedd pobl di
dyfeisio'r enwau yma ar gyfer yr patrymau o'n nhw'n gweld yn yr awyr, ond nid jyst yn y gorffennol mae hynny wedi bod yn wir, mae'n dal i fod yn wir heddi. Faint o ganeuon chi'n gallu meddwl amdano sy'n sôn am y sêr? Mae'n jyst yn dechrau meddwl yn ei hun, wel, when you wish upon a star, mae hwnna'n un amlwg. Take that, look at the... Coldplay, look at the stars, look how they shine for you. Les Mis, mae yna gan fyna does stars in them, multitude scarce to be counted ac yn y blaen. Take that, wedyn, all the stars are coming out tonight. Gallwn ni fynd mlaen, gallwn ni gael gêm ar y diwedd, pwy sy'n gallu meddwl am y mwyaf? A dwi ddim yn syndod chwaith wedyn pan ni'n gweld yn y Beibl mae sêr yn ymddangos yn aml, weithiau fel arwydd o nerth Duw. Gwnaeth y sêr, gwych efo. Weithiau yn dangos y ffaith fod goleuni Duw yn llewyrchu yn y tywyllwch. Weithiau yn cael ei ddefnyddio fel symbol ar gyfer yr angylion, ond hefyd, fel ni'n mynd i ganolbwyntio arno heno, fel symbol o yr arglwydd Iesu Grist ei hun. Gyda chi ddarllen yr adnodau mwyaf amlwg heno, Numeri 24, 17. Fe'i gwelaf ef, ond nid yn awr. Edrychaf arno, ond nid yw'n agos. Daw seren allan o Jacob, a chyfyd teirnwialen o Israel. Fe ddryllia dalcen Moab a difa holl feibion Seth. Ar y gofyn bod yna unrhyw amheuaeth, wel, am bwy mae Balaam yn sôn fan hyn yn y broffwydoliaeth yma, wel, mae dynnu'r adnod arall o'n eisiau ni ddarllen. Datguddiad 22:16, Iesu yn siarad, Iesu yn dweud enw arall sydd ganddo fe. Mae fi yw gwreiddyn a heliogaeth Dafydd, seren ddisglair y bore. Be fi eisiau ni wneud heno yw myfyrio chydig bach ar y geiriau yma. Gofyn 3 cwestiwn syml iawn. Yn y gobeith bydd hynny'n helpu ni ddeall y darlun yma, deall arwyddocad y ffaith fod Iesu'n cynnig ei hun heno fel seren i ni. 3 cwestiwn. Cwestiwn y syml iawn. Pwy, beth a pryd? Pwy, beth a pryd? I ddechrau te, pwy? Mae'r darlun yma o seren falle'n taro ni'n od, nag yw e? Beth mae'n golygu? Pan mae Balaam yn sôn bod e'n gweld y person yma'n ymddangos yn y dyfodol, mae'n seren. Wel, mae'n help i ni gofio yn aml iawn pan ni'n darllen, yn arbennig yn yr Hen Testament, mae yna adegau lle mae rhywbeth yn cael ei ddweud dwywaith. Mae yna un peth yn cael ei ddweud ochr yn ochr mewn 2 ffordd, os allai roi e fel yna. So, edrychwch eto ar y broffwydoliaeth. Be mae'n gweud? Daw seren allan o Jacob, so yna un ochr y darlun, a chyfyd teirnwialen o Israel. Hynny, mae'n dweud yr un peth fyna mewn 2 ffordd. Beth yw teirnwialen? Wel, scepter yn Saesneg, yr arwydd yna, yr symbol yna o frenin sydd yn teyrnasu. A felly yn syml, beth sydd gyda ni, beth yw'r seren, neu pwy yw'r seren yma? Wel, brenin. Brenin. Chwch chi'n edrych lan ar y sêr a'r noson glir, ac mae rhai ohonyn nhw'n llachar yn dyn nhw. A'r syniad sydd yn ei fan hyn yw mae yna un yn mynd i ymddangos, un llachar, un nerthol, un ag awdurdod. Fel mae'r sêr yn ymddangos o nunlle bron o bod yn yr awyr pan mae'n dywyll, mae Balaam yn rhagweld mae yna frenin yn mynd i ymddangos o blith y cenedl yma, cenedl Israel, teulu Jacob, a mae'n mynd i fod fel seren. Ac wrth gwrs, mewn ffordd bydda hyn di bod yn sioc
i bobl Dduw i glywed hyn. Maen nhw wedi bod yn crwydro yn yr anialwch am 40 o flynyddoedd. Dyn nhw ddim wedi cyrraedd gwlad yr addewid eto. Dim gwlad i hunan ganddyn nhw eto, heb sôn am frenin. Ond mae Duw wedi bod yn ara bach, yn datguddio i'w bobl. Mae dyna sydd yn mynd i ddod un dydd. Chi'n cofio mewn addo i Abram yn y frenhinoedd yn mynd i ddod o dydylwyth di, ac yna trwy Jacob mae yna addewid i Juda fod yr deyrnwialen yn mynd i ddod yn ei deulu a nawr mae'r pethau petai'n cael ei gadarnhau. Mae yna seren yn mynd i ymddangos, brenin i reoli dros ei bobl ac i ddinistrio y gelyn. Nawr, falle bod rai ohono ni yn teimlo bach yn anghyfforddus fan hyn. Falle bod chi yn wleidyddol, chi'n weriniaethwyr yn Republicans o argyhoeddiad. Chi ddim eisiau brenin. Chi'n meddwl eich chi'n pam ddylsai unrhyw berson reoli dros rhywun arall. Mae'n gwestiwn digon teg. Mae gwahaniaethau barn wrth gwrs. Ond dyna lle mae'r syniad yma o seren fi'n credu yn ein helpu ni, yn dydy, a'r syniad yma o deyrnwialen. Pwy nath osod y ser yn yr awyr? Wel, Duw. Yn defa. Beth yw arwyddocad teyrnwialen? Wel, awdurdod. A felly pan chi'n rhoi'r ddau beth yna ochr yn ochr gyda'i gilydd, beth chi'n cael yw un sy'n cael ei osod a'i benodi gan Dduw i lywodraethu. Un sydd yn cael ei roi gan yr arglwydd i deyrnasu. Wel, nid y broblem yw y syniad o frenin neu brenhines. Mae angen yr brenin neu'r brenhines cywir yn does. Mae angen y brenin sydd wedi ei roi a'i addo gan Dduw. Un sydd yn deilwng i deyrnasu. Un sydd yn heiddi teyrnasu. Un byddwn ni'n dymuno i deyrnasu. Wel, yn y Beibl, mae brenhinoedd, mae'r syniad o frenin yn syniad positif. Mae brenhinoedd Israel yn cael eu cymharu, neu maen nhw fod i gael eu cymharu gyda bugeiliaid. Be mae bugail yn gwneud? Wel, mae'n gwarchod y defaid. Mae'n amddiffyn nhw rag ymosodiad. Mae'n eu harwain nhw. Mae'n gofalu amdano nhw pan maen nhw'n sal neu'n wan. Mae'n sicrhau fod yna fwyd a diod a phopeth sydd ei angen arnyn nhw. A mae'r Beibl yn glir, dyna mae brenin fod i'w wneud. A pan chi'n gosod y fel yna, nag yma dyna be ni eisiau. Ni eisiau brenin da. Ni eisiau brenin wedi ei anfon gan Dduw. Ni'n eisiau brenin sy'n heiddi reoli. Ac wrth gwrs, be ni'n dathliad y gynadolig yw fod y brenin yna wedi dod. Nathon ni feddwl lot am enwau Iesu bore yma, ond fe yw'r brenin. Fe yw'r Meseia. Fe yw yr arglwydd. A fan hyn, yn Datguddiad 22, dyma mae'n gweud amdano fe ei hun. Mae fi yw gwreiddyn a hiliogaeth Dafydd, seren ddisglair y bore. Pam oedd Dafydd yn frenin? Wel, achos bod Duw wedi ei ddewis di cymryd o'r ceie fel bugail a'i osod fel arweinydd i'w bobl. Mae Iesu'n dweud, fi yw gwreiddyn a hiliogaeth Dafydd. Hynny yw fi cyn Dafydd ac ar ôl Dafydd. Fi yw'r un o Dafydd fod yn pwyntio iddo fe. Fi yw seren ddisglair y bore. Fi yw'r un sydd wedi disgyn o'r nef i deyrnasu. Fi yw'r un sy'n heiddi bod ar yr orsedd. A fi wedi dod er eich mwyn chi. Eto, mae dyna'r cyfeiriad yna'n does yn Datguddiad 22. Sawl sy'n sychedig, deied ymlaen,
A sawl sy'n ei ddymuno derbynnu y ddŵr y bywyd yn roedd. Chymod, os chi angen rhywbeth, dewch at y brenin. Os chi sychedig, os ych chi yn newynog, os ych chi'n ymwybodol o'ch gwendid ac os ych chi'n ofnus, dewch at y seren, dewch at yr arglwydd Iesu. Felly na'r pwy, ond beth te? Beth mae'r brenin yma yn gwneud? Ni wedi cyffwrdd ar rai pethau sydd yn gyffredinol fod yn wir am frenin, ond beth yn arbennig fan hyn yn Numeri 24? Wel, mewn gair, buddugoliaeth. Buddugoliaeth. Mae'r brenin yma, y seren yma, yn mynd i warchod ei bobl ac yn mynd i guro pob gelyn. Daw seren allan o Jacob a chyfyd teirnialen o Israel, fe ddryllia dalcen Moab a difa holl feibion Seth. Nawr eto, falle bod rhywbeth yn hyn sy'n gwneud ni teimlo chydig yn anghyfforddus. Nag yw'r iaith yna'n swnio mor ymosodol, mor agresif, mor greulon, mor gas. Nag yw Iesu fod yn dywysog heddychlon, glywon ni bore yma, tywysog tangnefedd. Wel, dyma lle mae'n bwysig bod ni'n talu sylw i'r iaith. Sylwch eto, darllenwch yn ofalus be mae'n dweud, fe ddryllia dalcen Moab. Be mae'r brenin yma yn mynd i'w wneud? Wel, mae'n mynd i ddryllio'r pen. Mae'r seren yma yn mynd i ddisgyn fel petai ar ei elynion ac yn mynd i ddryllio'r pen. Pobl sydd yn mynd i ddilyn Duw a pobl sy'n mynd i ddilyn y diafol. Y rai sy'n mynd i ddilyn y gwir a'r da a'r pobl sy'n mynd i ddilyn y drygioni. Plant y goleuni a phlant y tywyllwch. Pobl Dduw a'i gelynion nhw. A chi'n cofio nôl yn Genesis 3, mae yna addewid. Mae Duw yn dweud o'r dechrau, fi'n mynd i anfon i hun. Had y wraig. Be mae'r had yna mynd i'w wneud? Be mae'r plentyn yna yn mynd i'w wneud? Mae'n mynd i sathru pen y sarf. Ydy, mae'n mynd i gael ei anafu, mae'r sarf fel petai mynd i frathu ei droed mae'n mynd i gostio iddo fe, ond mae'r addewid yna reit nôl yn Genesis 3, fi'n mynd i anfon un fydd yn ennill y fuddugoliaeth terfynol trwy sathru pen y gelyn. A nawr ni'n clywed yn dyn ni, mae'r addewid yn cael ei gadarnhau eto. Mae'r seren yma, y brenin yma yn mynd i gyflawni hyn. Nawr eto ar y pryd i genedl Israel byddai'r geiriau yna wedi bod yn anodd credu. Oedd y gelyn yn edrych mor gryf yn doedd. Maen nhw ar ei ffordd i'r wlad newydd yma a na gyd maen nhw'n gallu gweld yw gwrthwynebiad. Ond sdim byd yn gallu rhwystro cynllun Dduw. Mae Balak wedi profi hynny yn trial melltithio pobl Dduw, ond y cwbl maen nhw'n llwyddo i'w wneud yn y diwedd yw bendithio. Sdim byd yn gallu rwystro cynllun Duw i achub ei bobl, ac unwaith eto mae'r cyflawniad yn dod yn Iesu Grist, yn dydy. Mae fi yw gwreiddyn a hiliogaeth Dafydd, seren ddisglair y bore. Iesu yw mab Dafydd. Beth yw'r hanes cyntaf chi'n meddwl am gyda Dafydd? Dafydd a Goliath yn dyfa. Rhaid taw. Dafydd a Goliath. A chi'n cofio'r hanes yna? Mae Dafydd yn dod, un sy'n edrych yn wan ac yn fach ac yn ddinod. Mae'n ymddangos fel petai o nunlle. Mae dyfa'r cawr yma o'i flaen wedi wisgo yn yr arf wisgo. Mae'n edrych fel sarf mewn ffordd, yr scales yma drosto fe i gyd, a be mae Dafydd yn gwneud? Bang, ar ei ben. A mae'r cawr yn syrthio. Ond nawr mae gwreiddyn a hiliogaeth Dafydd wedi dod, seren y bore wedi cyrraedd.
Fe yw'r un sydd wedi dod i sathru pen y gelyn mawr. Fe yw'r un sydd wedi dod i drechu Satan a phechod a marwolaeth. Sut mae'n gwneud hynny? Wel, mae e'n cael ei anafu yn dydy. Mae'n cael ei drywanu. Mae'n marw ar y groes. Mae'n diodde. Yn cymryd yn lle ni. Ond yna'n atgyfodi. Ond ewch eto, Datguddiad 22, sylwch, my fi yw. Ni'n gallu neud y dros hynny, yn dyn ni, ond my fi yw. Mae Crist yn siarad y geiriau yma o'i ogoniant. Yr ochr draw i'r bydd. Mae wedi paso trwy marwolaeth a wedi codi yn fuddigol. Mae e yn y nefoedd. Mae e'n barod wedi sathru pen y sarf. Mae wedi ennill y fuddugoliaeth a ni jyst yn aros nawr i weld hynny a'n llygad yn hunan. Ydych chi heno'n ymwybodol o'ch pechod chi? Ydych chi falle dan bwys o eogrwydd a chywilydd? Ydych chi'n ofnus? Ydych chi'n ofni marw? A beth sydd falle yn eich gwynebu chi wrth farw? O heno, mae dyn ni seren y bore, sydd wedi trechu marwolaeth, sydd wedi concro pechod, sydd wedi sathru pen y sarf. Does na ddim cyhuddiad gan y diafol yn ein herbyn ni mwyach. Mae di llwyddo mwyn i ni gael maddeuant a bywyd. Fan hyn nawr ni'n dod at ein pwynt ola ni. Y pryd. Mewn ffordd ni wedi cyffwrdd ar hyn yn barod, ond pryd i ni mynd i weld cyflawniad yr pethau hyn. Yr ateb yw, wel, ni ddim yn gwybod. Ond mae'n sicr o ddod. Pryd mae'r pethau yma'n mynd i cael eu cyflawni, ni ddim yn gwybod, ond mae'n sicr o ddod. Trowch eto i Numeri 24. Mae'r proffwydoliaeth yn dechrau mewn ffordd fel hyn, adnod 17. Fe'i gwelaf ef, ond nid yn awr. Edrychaf arno, ond nid yw'n agos. Daw seren allan o Jacob, a chybyd Henwy Allen o Israel. Mae Balaam yn dweud beth od, yn dydi? Mae'n gweud, fi'n gweld ond ddim eto. Fi'n edrych arno, fi'n gwybod bod yno, ac ar y ffordd, mae'r reality ei ddyfodiad yn concret, yn sicr. Chi methu newid methu osgoi ond dwi ddim eto. Hynny yw, mae Duw trwy Balaam yn dweud wrth ei bobl fan hyn, mae'r seren yn dod, ond mae rhaid i chi aros. Mae fel nawr dros yr wythnosau nesaf, Mae'n siŵr bydd chi'n gwahodd rhywun draw i'r tŷ, a maen nhw'n dweud, o ie, na ni ddod draw i'ch gweld chi ar y diwrnod yma, ond dyn nhw ddim yn rhoi amser. A chi'n edrych mas o'r ffenest, chi'n mynd i'r drws, edrych lawr y stryd, lle mae nhw? Fi'n gwybod bod nhw'n dod, maen nhw wedi gweud bod nhw'n mynd i ddod heddi, ond sa'n siŵr faint o'r clwch, a chi'n aros a mae'n sicr nawn nhw ddod, ond chi jyst ddim yn gwybod pryd. O dyna oedd sefyllfa yr Israeliad am amser hir iawn, ond nhw'n gorfod disgwyl, ac oedd y cyfnod o aros yn hir ac yn boenus. Ac yna fe ddaeth. Mae'r seren yn dod, mae'r brenin yn dod, mae'r Meseia yn cael ei eni. Ond oedd ddim yn gwybod pryd, ond oedd e'n sicr o ddigwydd. A mewn ffordd ni yn yr un sefyllfa heno, yn dyn ni. Mae'n ddiddorol yn dydi bod Iesu yn galw ei hun fan hyn seren ddisglair y bore. Yn o pob tebyg, mae'r term yna, seren y bore, cyfeirio mae at, wel, nid seren mewn gwirionedd, ond planed. Y blaned Gwener neu Venus.
os chi'n hoffi edrych lan i'r awyr efo telesgop, cyn y wawr, hynny yw cyn i'r haul godi pan mae'r nos wedi bod ar ei fwyaf tywyll, mae'r seren yma, mae'r blaned yma, mae'r golau yma yn ymddangos yn yr awyr. Heblaw am yr haul a'r lleiad, dyma'r peth mwyaf disglair gallwch chi ei weld. Ac dyma seren y bore, achos mae'n paratoi ar gyfer y wawr. Chi'n gweld? Y syniad yw, pan chi'n gweld hynny, mae'r tywyllwch sydd wedi teyrnasu mor hir yn dod i ben. Mae'r wawr ar ei ffordd. Mae fi yw gwreiddyn a heliogaeth Dafydd. Seren ddisglair y bore. Mae nos, na'r syniad sydd yn ei fan hyn, ar foment yn ein bywyd ni, mae fel y nos. Mae'r byd yma'n le tywyll, a falle bod chi yn mynd trwy rhyw brofiadau anodd. Mae'r nos yn teimlo'n hir ac yn ddiflas ac yn frawychus ac mae'r wawr yn teimlo'n bell i ffwrdd. Ond Iesu yw'r seren bore. A ni'n ei weld yn awr. A felly ni'n gwybod bod y wawr ar y ffordd. Ni'n gwybod fydd y byd yma a'r bywyd yma a phechod a dioddefaint a rhyfel a gorthrwm a'r holl bethau hynny, bydd nhw'n dod i ben. A bydd y wawr yn torri ar fyd newydd ac ar fywyd newydd gyda Christ. A ni ddim yn gwybod pryd. Fel oedd pobl Israel am oesau hir, yn llesg a gwan, yn galw allan pa bryd y daw. Maen nhw'n aros ac yn aros, a ni'r un ffordd. A'n gweddi ni yw tyrd. Ond hyd yn oed wrth i ni aros, ni'n gallu gweld yr arglwydd Iesu. Ni'n gallu gwybod heno mae'r seren yno i ni. Mae'r brenin yno i ni. Mae'n rhannu ei fuddugoliaeth dros bechod gyda ni nawr. Mae gyda ni. Trwy'r tywyllwch. Am dragwyddoldeb. Diolch iddo. Amen. Ganwn ni rhif 64. Wele ganed y gwaredwr. Dyma'r hyfryd fore ddydd, awn i Fethlem gyda'r doethion. Gwelwn ef a golwg ffydd. Cyd a ddolwn wele Dduw yn natur dyn. Mae'r trydydd pennill yn dweud hyn. Testyn can yr holl broffwydi. Seren Jacob. Had y wraig. Gwreiddyn Jesse. Seilo Juda, yr hwn a siga ben y ddraig. Iachawdwriaeth i drieiniaid drwyddo ddaeth. Holl blant Seion gorfoleddwch a chyd genwch newydd gan. Heddiw ganed i chwi geidwad, yr hwn a gaid trwy'r ysbryd glân. Cenwch iddo. Mae'n sôn am ganeuon i ser gyda, cenwch i'r seren yma. Nes datseinio'r nefoedd faith. Nawn ni sefyll i ganu.
bydded i ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, i aros gyda pob un ohono ni, o'r awr hon ac hyd byth. Amen.